Dites adio ao ventre gonfle, à la constipation et aux balo aumentes grances 7 astos de ma grand mère la alimentation joyum rolha double tranchant das notre vie. Em F, S, e um consome enormemente d'alimentos riches em gras, em sucres et em sel, notre santé estimise et amaltandes. Que se lan a une alimentation varie, equilibre et que lan consome des alimentes de saison, notre santé nous en remerciera. Ainsi, il est nécessaire de consommer des fruits et légumes ainsi que des alimentes qui préservent notre santé et sous la gentille mode quotidien. Parmi ces derniers, on retrouve notamment les citrons et les grains de chia qui permettent de soulager les troubles digestifs tels que la constipation et les baloaumentes, la constipation et les baloaumentes, la constipation S, illustre par le fait que les selles se déplacent trop lentement le long du gros intestin. Ce phénomène S acompanhe alors d'une sensation que l'intestine, onde passe completamente et vidas tambalo homem abdominal, de gás intestino. Dan ralentissement de la fréquence d'évacuation des celles, d'une perte d'appétit de fortes douleurs ao nível do ventre. Não traitas, la constipation et le baloaumentes pelvente, a long terme provoquer des fissures anales voire des hémorroides, advertising invented by TADS, advertising invented by TIDS par ailleurs, ao delà do fait que la constipation et le baloaumentes soient tres douleurs, ils sont à l'origine d'une sensation de prise de poids et d'un ventre ballon est particulièrement gênant ao nível estétique. Heureusement, certains remédios naturais permitem de venir a bout de seus troubles digestifs comme l'eau ao citron et aos grains de chia. Alors découvrez la recette, recette de l'eau ao citron et aos grains de chia. Ingredientes: 5 gramas de grains de chia, 1 verre de d'eau, 1 citron, 1 cuillère de miel. Preparation: tout abord de commencer par laisser tremper les grains de chia dans un demi-verre d'eau durant une heure et afin qu'ils ramollissent. Ensuite, pressez les jus du citron puis mélangez-les à un verre d'eau. Ajoutez les grains de chia puis le miel. Consommez 7 boissons uniques par jour, de préférence le matin. Agir un pour de meilleures résultats. Vous constaterez au bout de quelques jours une nette amélioration de votre transit intestinal ainsi qu'un ventre plat. Bienfaits des ingrédientes: le citron est un aliment peu calorique et riche en vitamine C. Le citron fait partie des agrumes régulièrement utilisés lorsque s'agit de perdre du poids et d'éliminer les toxines au sein de l'organisme. Em F, il contient enormemente antioxidantes et agit comme un diurétique naturel. Ainsi, il favorise la digestion et permet de nettoyer le système digestif. Par ailleurs, le citron a des vertus hidratantes, antibactériennes, antivirales et il stimule le système immunitaire. Toutefois, le citron est déconseillé aos personnes souffrant de troubles digestifs, d'allergie aos agrumes, de problemas renais ou d'úlceres de consommer do citron. Advertising invented by TADS, advertising invented by TIDS. Les grains de chia, grains et leurs propriétés rassasiantes, les grains de chia favorisem l'appétit de poids, tuem augmentant l'énergie et têm à améliorer la digestion. Em outro, eles contêm des acides gras ômega-3, des fibres, des antioxidantes, des proteínas et des minéraux que lutem contra la constipation. Le baloaumem, les radicaux libres, éliminent les toxines et qui aident à l'élimination des graisses et stock dans le corps. Ces grains sont cependant strictement interdits aos personnes alérgicas aos grains de lin, de sésame et à celles que sofrem de maladies do sangue em razão de leur effet anticoagulante. Les hommes que sofrem do câncer de la prostate ne doivent en aucun cas en consommer. Pour toutes les autres personnes, il faut limiter sa consommation à une cuillère à soupe par jour, soit 25 gramas ao maximum.